ya bujitu ambo mwakule bwana neno mbele ya bujitu bwa bakaji ni tegane di bwana maluma bi kaise ke mu fami bwana kwa ni fero se bakali ni mutu ke bwana mu bwana ntu ma kaise ne ba jibe sa mbele ngo sha bakasha le mu ke ko zumba ka ba teni bo pato akadi bon subani kabetu bampu ngwati ba unda chinka ga cha mujimbi ni bakamba ni bakala lantumba mubena ngoshi bukai bichara muchita bukai bela ngoshi bakani ne ngulupe kudi pungwati chiba wambije ngulupe ya kedmile langa tetu mabo wampongwa bilolo ke mabo vanzubu uju bandele le même baba du bangu lo mwambi muboye mu masango neku disao de dire tanga ku kwa tolo kuba kwa chibana ne kulubondai bon pile bana ba kanyo bana ba yimbo wa fami we to be pesa bijisha bakanga ta ngudu be bana ba ngudu be baninka ba shipati kubinisatu ba tulu basaja tumbele ba yimbo fambi abakalo ba de ba mwana ngudu le di be pesa kako muntu isabato ba tatu ba kulokwi ba ko tala ngudu be uimo zero ngoma ni le bianka subisho ngudu ya bende ya chibawa video wisho ngai bakutandanga o mwa baba katafangana bakashika kanyoka ni moyo wabare betro sala bakalo mbo kudene no to kanyoka bakalo pira kanyoka ni moyo ke bakashara batumba le chimanga chiri kuti aye bogo tsetra tsetra bugaba luto muri batufutishe libawo ke jeni abuja ibeshara dishe dana nto kaifa to kushana ba ta tuvu bele bani ba to abumana me to ka bolo kubana ba to bishiko ba mai ba ka tube shaka yo kanyoka ubali kututi ba ko futa mbana beto wewe musomani ya fa mwa uju babikira ba kwa titi ku bele mambo kuba bikira bonso mwa bubalwa bele mambo bele bele ka finga ba ka kubeteka bele mbana ba kimbana ba mbana beto to umundi mufumbuti dabo pile mundi bya mufete bya buka vita malengo tubisha kala chibana lena ngombe ne kumeme ndile pena mambo mbuka futa buti talonga jimuma udiwe ne muntu andike du chipamba kama bukapeta ngene chipamba mwa bebe chinu kemuji mudi batu beto bashara kali bubumbu mu bidu numbuije ndina pide kumalu bana baba kajibete basele muntu mwa muchoto chishimo che ndingamba me yakujitwala nkabu bumu akafo bakajiba mwambi bafo belondanga ne wa buse usake kuimashi bumu akafo kabirika fi umwa kalonji mulo kulesha bana ba mafasa kwetu ulesha kabasele wakulu kumfo mulo kwa tatu chuma kwa chiba wadiba wakati mwene kwa ulu kukatanga bade bandero lotono kwile kubando wakati mwene jembele bana kumabise wacho wakufa wakulo kutuloku kusha kubando mkoto bandi mulo kulesha bana tepasta kebatatu wakati ajira kukatanga batatu komande bamuchivai ndiye chiwawa kadifa di baba mulo bamwakijile bini mulo mufoko kwile bubole banambanda ndizo bungo distribution jende jambule bintu chambule makondo ndito kampade tukale mukana tukale tula nba communiquer ko mbero kuga tukubata ko bakenda pefre lumenga lushima kumwe baba mshalo kunzubu uvaka binda mukongo tatenda kabinda mistake mwetu mwa ngwele chifamba mwakala la chibana uvoni mushiku wakonde ovo pogenge baye mena maruke baye mena majapo bena mbujumai babo mu bunkonde bena mule balunda ba kabasero to akafo balunda ba tatu mema bakeni baida ba roba to sana sile bija ubabikira ba roba poelo so mamumbula bo tubunene bakajiba tatu tubunene mukale mumbulu bajiba rombulo lo ko bo mumbulu to mbala bo bumukedi shedi abu ya bunkonde bajiba roba fika mo tom batomo tom umbo babo la mabulu ba bibugu ula batso bibugu ko banwa ba kuchimbu baja ba kuchimbu bajibumbuka
tatu bube selenzo mune no mugula obukele na balala bele bya tabaza balala kafa kadi boya kuchimbu byo byana ndibona udula nezawul kwa buleni kaya mwana kabo rosheta bulunda kulo kwenzeka bunene batatu bakaro dile toni bakako selwe toni baba songe bakalo bende bibisa bakenda kulo kadi babao uyakulu bumbashi bayiba mulondo ngabinda bukongo ne muzika wenda wela diwe jabu jama shikita ya bela katana ndiko byo so baba ngomo mbufu kapi ngwa kalonji makade ngai mbufu lumele kadi mundi babao bayene kabinda mkongo mwere muziki bende bege mo chuto kadi bakadi bende muzika tusamaja tukata ku kumicha mabombo itende tushimu bobero bajamu to jabanu mbale kadi mundi ba mutatu au baba ndani baba uyene ndiyo kumulala nungo buta takani bana uje bila kuchoto cha bukele ngukwata shida buya ukaya bokuye kuka tetu bambe makere tura bambude makonde nibika kalbitu ntumbo to ko tura twate tukufira kuchibu kwa papa obi kadi bali baba muro kwe ubero mwe bokulai mwami ko ndi mwami ni mumvu ni mwana mu bwene bene mishiki so bambula bwene mu matato bakalozi bene mishiki kuje tatu kabinda mukwa mande kulu bayi nende pai na muntu bwebele boko mele mundo ngambi to kula nende kai wa mbele wa tajira to ko kuda mbozo ko yakaje na ja ko bata baje fiko kulu bumbashi ufika kulu bumbashi wakweze chi wakushala mwanga tena ya bide muteka fakat ona lambe biya nimi nyakaje mwa tefu togo baki shiba bena kabemba mbamutuma muchi mutumba mukulu ko mashiri ko mujo kenchi ndi ngambe babakaji nimbandi nabo nimbaji bana bani basele ne masandi kuiba makuta amulume bazop kwenda masandi pakumana kwenda masandi kwa tanjile yako kwenu ushile bana bani kawe mwamene ndi mwende masandi wita buje wadingale mbakisha nkupesha buja musobere ba mungu umwe kabya kachote cha bela kabemba kakumuna bakisha babela kabemba emo museputra kum bakufoka jai mwambe ko la kwa hotel mukazi wacho ndi do kajai wakabungu waba mwambe kabungu achibao waba mwambe bungu achibao waba mwambe kama ndio wachibao waba mwambe kajipe mwambe wangataka bana ba wabu ninga tabakole mabaya we video lo kwa buchile ndio mundu mbotapa ngaji kulu we mwishi uturuko lo kwata lulane video umbuka wakuga kashinga mwambie kufare nomukulu ufo kema sana ajima bekisho muche ticho mama mabekisho muche ticho udi wende bu chilungu tendele zandu we udi wende bibi mshirumbu chende bani pele baka ko bubya baka byo ngaiti sana baka no so ko ndo metani nje to baka bem bof ude wa musuka le bebe no mo ko belibe wa ko ya kuna mo yo betena kulo mo to ko to ndo mo ka yube mo abu mu do zo kuno ko bi no mo rekele baka baka we bebe da ko mo ya mo ba ya ni ba ni bi mo ni yo su tunde ke china ti wa mbana wa mo ka chemu bana bani ni petro muntu kai bana ba bubana ba imbosi muntu imokula nsusu abantu kula machote sabela kabembe chisu neku ke malu manene andi musokunu mvuisho bimbo bwana nuvuluke bena lukuna bakali bangele beme lukuna babule mbafu anja kubona pinde mukazi bidi mumwanza mukulu ne binai chita nse choche 85 c'est tout le monde est ensemble. Tout le monde est ensemble de toi. C'est comme les 31. C'est fini. Tout le monde est le premier roi 1915. Ndi pidene, ndi mama kule mwanda kule vitano. Ndiye na kuto amumbe yanje ngakula nzambi wayi. Mwena bwanga pupi. Mwena lukinundupi. Na sha poison. Na sha chitukai. Kaba sera mwandu na kama na chitano
uli washiba kulukuro bantu alukishe ye bwanga abo mubili wani mubili abana bani mutwele bana bani meshima kabasele wa mwambi mwana puto wa mwambi kabasele wewe tatu mwambi kabasele mpungu kombwa be chilumbu korobola bana bado sidi muntu leto bilumbu byebe bambikile babatamba bako memuye batuli bila memushali buta kamuntu bukola bango ise buchulumbu dile jaje bubilumbu bakabizene uje ngai nami ndisha abantu kala bashile bango indi mutu pike bwalu bunene bwalu fulu atatu dimangani tatu mu kadanga mu 58 tatu wakumbuka kuchibulu wakula kumuna mukana tatu mana kumuna mukana mwambi mukole mwambi akutuba mwambi wakabasera wamba de somba mumanye ukusoba pampo de papete basa abu kana kaji kumbango di mumito tatu fakufika tatu mukana ba police bon so na gaida ba tu ba tu mugala bukata sababu tatu ainyeyo mure de tambo wetu commerce ewe mu kumpo ne kabase nakba to kala to kula de tatu bukana ngata amuye mundu wa mwanda mundo wa mwanda musabo ndibwe kukula muno kukumona ne bana benu ne ba fu ba jinabu nangu prezente ba fu shibet wonsu bakusomela ba fu shibet wonsu abu nini akulo kuna ba to kuma ba ba ko ba kumpese mwaba ngola bimbe bisiki mutere le vai sen mpatula ko sim noa mpatat tuwela ulwat nikola tabat majenga ye kwa kaji ngimba mukole wimba mukwate zo mukwate ndi mutumbo mukwate meme ndi kudi bintu bya ne mpasi abiku nkubankole bibe ne bibe mpasi akole le bi sembo ngenda kumana bibe tu ndabule bujanya ntumba mana mabidi nokufule ko wapa mtu wala na mputu ne kutatu benukula tatu basombe kumbuka ngambe bon itu kwa boy video mena kala lokube fuba tuku diku na ta ngone ndi chamba ne mona kache waya butu kubalelo ndile bibi ne kutatu munga ngate mu 0 air muruke na ito ne kupita chifani chetu cha ndundu cha mwesense papa se marca hapa kwa isila mwe kubali mwito tukoga litatu bana munga tukola bato pa kumusha kwa kumaya ulunga bitene betu kumaya bitatu iwe bitatu ngubele ndimuro kukwambi lufuntu uliwe ndo kwa baba ndimo pele kungambira kukadanga bwana ubale kujulo au kwata bantu eze kwa byo selu kali kabeni bakumuna mutumba kwa banga bakwani ngampato zo amru mane do kini mama mamu beshe makole kule za kutama kwa tabantu eze kini mama ngelo tocheni ba kono kuno bali muntu mabana shumbuzi okungamba utemba wewe wakande kutubumpa kwa banga tu kukali paka ma uyi mashi kabeselo akufwenze ngenze upaka manga utento mo kweza mama mo kwabina ma fromati kweza mama mo kwabina bibu nyoka yenda kwa byose wakimashi toto atakutambula mu misho yo wakutambula mu misho toto boy butu bwana nkafya ka vumpesha kuleke chota kuleke dikafya ka chota to ke bwana bune na ukutubisa lapho ndani bale ndani ngakofela kafya ndani ngakofela mai ndani ngakofela kati mumuntu ngambele dije okasabata yabule bwele nakubwela mata kumutwe okuthi bwele nakubwela ukuthi Mungu mechazi bapa bana wangata muntu wende na wayi tu kudani wimba to ye ku ni memu kumpani te
ngoko le tulo uzolo boyela mu lo ko boyela ku bena mutumba ngo compensation mu chukula utoka bujina lo kene ndi kuga bojo ko ko to fika mu mwanda mukulu ndimulo ko kwetu bwa nyam konje uko tilele muntu mwanda mukulu le premier ile konje mbona bako ya ku mu da na ku to ko le balunda ba bena mbujimai ba mulongo shimuka diselester le kabamba pompala bakho konfio ko balunda ba beto tout le monde tout le monde est tout ça ne bamba la ngaja bale mbona bathu basoba mumbo ya ngimba ba beto tuwel mabara mo bakabamba liba tuwa bimba bishiki nyanko ateme mukunguma ya tambura na shabakasa ngimba bya ba posa be mumbe luka dina jaye ni mumbo ko tibumbe district ya kala ba dimoye kemende kala ba dimoye sibila mumpani tubel bamu ya wachi lo kala ba dimoye diska dina mundu ni kutatoka na kuya kwa ulbatu ko bichumu kulo kwa jika ba tier mundu ndo ata kumpeshe dikana to va de m'appeler donc aujourd'hui on fait quelque chose donc tu as un congé si c'est bien pour ce qu'on fait une date en ça mais bien il faut que pas une fika pour tout c'est un tas tout bah bon tout c'est ça bah on nous donne de bail tout n'a pas n'a pas bel goût mon congé et tu as besoin de trois jours tout nous le pas nous devons faire quelque chose là on peut pas là on peut pas sumbazo ye zor munzu buturul munzu bo mun belun da be boyro ko tara do shoga tanto webe da mu bilu mo wa chosh bay mo an e so ba ba to la ba bi akuja ba ko edu so to maluf ye mo lan ba to maluf di sa ga gai mata loksa tato ko mais dañu dafay bes dafa ba naka bu mu bu ko fu na ba di no mo gulum bakale mo we no mu tat ata sida me do pero bishia bane be mutu aba tia ko mutu tia ko ba ji me mutu tia ne de tule ne mutu ne ko bana ko tia me ne wa tambe ne bi ne bo so di mo abeu wi kala mutu ko lo kwa ni allo ne mwana ibalo ale abutu tumana waka fatula mbuji disanka jabo bakaja akobeta toni mini ko abutu alko ena bu to ta ulu ka buka to bweli bi bana ko da dum ngalo sum fiyo kana kadi bani bi kana tutu kamu le 11 mule 11 wa ngondo wodi kumina ne uma 1958 bati bele le mushi mo wanye bon bleu le moine bele le mushi tout fait comme le 20 nchi ne fait toi mwana mulela mwana mwibi ndime mumulale bayi kuno marufu munde je ben tobe ko be swapu ngomu bundumba chi muntu okubele kuzinga me mumulale ndi muna peze china chinene cheze rubuwa nyamadi nkamba munda mwa china munene ndingo bangere di kalala betu kuba zetu ngenta anga tamuchiwa nga tamuchi weza ngere muchi no ngere nyama ukutana kufugu chika mune bambula bantu anga teyo mutu jata pamampangala ajufu baka basela ba mwambia ba tunso abadimu fatule bana bani mulele bungu mulele mbafatula ba peshi datu bule nyama dinkamba muchina muna nyama chi muna parwa tatu to umpeshe meme bantu fatula bantu mu fatula bantu muchina fatula bantu bimana buche bimana pa mu twatira ndimo na bule bakaje ko ukile nyama usini mara ni ntuna mbele malo ametukono bwalwebu bikala bantu ba munzu mwaye bikala bantu obera kabemba kabe babum ndimbo akwe
mubakabuli mufo wakampa itatu papa di butokomene na mwambi mu mbafo dituli ni muboyi bamba luto na kujila ba polisi ba kujila mula mo to kabila mu kubona mabi wa kufu bami mujuru fuka muntu ko ndi ba kubisita bya muzi to meno ba kubisita to mbato ibele mo ni le wisa quelque chose batu wale mutanchi benze mali mutanchi luka mwendamu muntu mukona mwambia ji mwenze mali malu après tatu weze munshile nendine wali muntu nje ngapesha kapita kimwanto walu wapota uti nduso basi ndina pindeo balu bobu pitabo kuna kudambela kuna kaisa bya adabu kajibu adidi ndi mama wamba didi kole ya bantu badipende masani bantu badibanga ya kuje bya muntu mu biba bene mfra bakanshi badiba bera ku sobe baba yabo mudinanga ulega la tu ngaji dikumenu ka bayidi mu mai didi ndi ngakuleti tandi na ko pide mu didi dikumenu nguteka mu chifumu mulu memu kwa budi ko da makuta wanta ko tawlo ko disha bali bali kali omanye bakweza bundu bakwakulo kusanga bakusedi bokwachi neko dikonka dide de bwalbu ne mu chifumu ne mu jikubale no aja bwalbu de mundu mu mbuka lo kusela ku kwa bamukaji uji uyemanya yamu yakusela wangatabi umabyende ufi ndalu pemba bali we wangatabi umazi mundu mu kwa lo kulo besha ukufeshi nekabene bamanyi udya kadi baka virna ka doji baka fwa bamputka fubu baka fwa bikale kumpala le banga la tsoka mbaka ngokwenda bikale kumpala uju shedi mema musheba ku uje makuta ku muntu kuvesha ngwi mema munje tutu ngokwenda baka zabe sen baka zabe kwa tata ngambele batansion muka jo abende kuba sintu bakufe kuibito cheme mukwibana kuzo kwa muntu ko shwe chibi kutukwe kuibito cheme mukwata muntu kushiboko kuimasha muntu to na kulela zambi akumpeshe byani lelo ndine musarai mwikale mfumu uri ezebe to na pete minene ya bu general la yebe de muntu pete ya lumu ngikale byani nsangele mu bali ba ni bakwa mu America bachile ka umere mukajions uje kuzu kubyaza bebana baye yeye mulenga jikuta kwa mudu mko mwene chini mwachi bawo afwe akoge de mai kebe ya nani hapo me ya imani ni aje hapo mukaji musela kene makubi kakutura mukaya wende kujulu mko mulume ujine tuwa nibele ndi mbela idiane bifeli bya kupenda mulume ulimo kuna marufu ani kale chizi udubika ushamul mubawula zubuwebe we uji mulume mukutegede ewu mamu kujumondel balu padi mulume muka jukuzu mulume pide mulu tatu we muka jumulu mamwe ni batu bon peut-être c'est donc peut-être abo obianda balu ndibe yamuna kulela wani okebe ndoko kusela okulela batekani kantu kinkweza muri disiri waji bene bandugu ya basi ya byonto niyo bimani isambwa neku kwekale isanga kubalume yali sanga bokese chene musokumbo mukaji wa mwana ani wa bana bae musota ben kabemba usulukile mulume bulala bebo ko bada so menu ngada chera so menu bachi yeye mbaye mukusela kene ntumbo muntu mulume usujimbo meme mbo ndo masandi muntu mulume usujimbo ndo kwenda masandi ndo ndi udide kwenda muntu tukaba chinde mtide bakasama wali mulume usela bakajira seluka kati mundi muso kumulo kunyanguka mulume mukaje alode bienze di bya kwa babu mulume mukashike ngokati bese ndi yakwa bubena masandi bese kwa bu ulokubya ata ulokubita kuti bakaja kwa bundu kujeto au mwene chiba ukweka ne mai mukajane mekabaye
kujija kujivula ja bilamba kuma mama ya kowa sadio sana bebe karane de très fier musengale le ministre baye kimi pa kushia baye ba wenda kumushana kubaka juyo benda kadani baka jiba muntu muka jumwa bipendo utikangani meme ulukangani nguselando kulilisha bana ulukangani kana kangani kaita twedo abana lusombe nkolo musombe ngakuli umpende bikana kangani kadi mulu mepida lokanda lwe kangani bi to se ko lo bibindi bikaji baje ko bafila roba chero se bito mela me pa te go fi sebana babu to moto to bera no malwa alufu ko to nzambi anji kuturenesha mema mushe bakulu lelo me ya nyanje me ya ni akula